bière, c'est versé dans ce truc. Il est dessus. Là, une fois, tu sais, je vais à Lidl, je prends un pack de Coca de 4, tu sais. Je regarde, il y avait une bouteille entièrement vide. Elle avait été, tu sais, dans le moment, elle avait été percée, je pense qu'elle est vidée. Et puis elle était bien emballée, donc sans coup, c'était pas grave. Du coup, je l'ai enlevé, je l'ai foutu sur l'étagère. Il n'y en a pas de France. Voilà, ça, ça va pas. Tu sais, tu charges dans le camion, tu vois pas que ça se passe un tout petit peu. Ça se verse au fond, donc c'est peut-être ça. Ça fait joli. Ah ouais, je vais éclater. Il y a un truc, la dernière fois, je suis avec ils sont armés. Les mecs, ils ont un Q-terme. Donc, quand les pailles de coca arrivent, elle est filmée. Ils coupent. Des fois, c'est où? C'est bon, ils voient le chat, ils touchent la bouteille. Et ils le disent pas. Gros chat.